election pulote pilo? Poisa chohangdun nangji. Dei? Pusi itum kitin bodi, poisa pharo isi bak longdun nangji. Kove om bak chodun long nangji. Phak ok thani bak chodun long nangji. Lalote election pu bodi itum kitin. La kalilo lake. Lason itum klemver apotsi la itum atovar ta kaita me-un-elo lake. Lason klemver apotsi itum ahem anta mud plaster saiselo. Son a-mud plaster ahem. Non nanglitum chot kalilo. Nelitum APHLC a-leader atum amat talo ahem ke mud plaster saiselo. Mud plaster ahem ke mud plaster pulo, mud puke inghan pulo hedi. Inghan kevit ahem ke nangtum Meghalaya dam seta longlelo son ke. Bang o-etlo lake ningkan phokep throkkep apar o-etlo halai oi ke. A plain district Guwahati, Nagaon, Bethel le langdam seta kedo ahem inghan kevit puke jok ta avelo. Lapen Mizoram ta avelo, Nagaland ta avelo. Lahei ke bang, lahei o-etlo. Non kedo ke pilo, latum hem kedo ke ingchin pen, cement pen, harlong pen, sangti pen kekim ahem. Te halatum kedo. La-anchot ta kalilang. Tile limthu-etjilang. Amen chomang atum abang ke plangthupiklo pu halatum abang ke. Athema halatum la Sixth Schedule ateng otlo ho. Amat bang koila anta amethang tuk varet, amethang jor varet. Amat hem arlo ke pupedetlo, angtan ta tile si kevit. Kalima kalang. Khliehriat damnon. Ha? Bahan nanglitum theklongpo kente, lason ahem. Bang amethang laso Sixth Schedule ke-en pen ajok son cheplanglo bang. Lapen itum ke non ke komatne case pulo pulo tangte, ilitum ha court alongsi itum ke kekat nang bodi. Khasi atum angbong ke bang council along sita amatsi a-court do. Amethang a-court halatum ke. Advocate atum an dak daksi do. Itum ke avedet khangjanglo. Netum pudunbomlo labangso court case, lahei a-court van nangne pu pudunlo. Athema laso dak ketok ke lahei a-court en nangji pupe. Amat itum kachinine pen ajok labangso judicial court itum endundetlo. Non ante kai ke kekat nang bodi. Ha police along. Di, ang police abang nangli complain di pidam ta nangdengdedetjilang mene. Lason nangcheplangtanglo. Anke itum ke police aphansi kachiki nanglo. Non ke. Lahelo, la Sixth Schedule ke-en-e apot. Lapen ako dothulang. Non arnisi het Tuliram Ronghang akehai neliphan telephone pen nang-arjulo. Atumi het lang, arokom ho. Atumi adap, atumi dik adap. Atumi dik adap arokom, neliphan nang-arju.